Bonswar, i en plezir avek ou pour nou bilten nouvel lo SBC, nou vwar bann gran tit. Minister Lasante in konfirmen ki annan en teknisyen laboratwar ki'n ganny anvoye lo konze antretan ki zot fer serten lanket. Sa minister pe osi al reviz statistik vaksinasyon pour pran kont bann travayer etranze ki'n fini kit pei. Konsey Minis in zwenn yer e tonm dakor lo plizyer size, tel ki en posibilite entrodwir en sistenm pwen pour tou dimoun ki annan en license dray e provizyon lo kalite formasyon e kalifikasyon ki bann maren i resevwar. Nazer Felicity Passon in anmas en pe plis ki 684,000 roupi atraver son Mind Over Matter Challenge. SEYPEC i dir in perdi plizyer milyon roupi dan son reveni lannen pase e en bon poursantaz in perdi lo tranzaksyon e stokaz lo Praslin ek La Digue. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki in annan en rediksyon dan lakantite ka aktif COVID-19 dan pei pandan sa dernyen 10 zour. Depi dernyen mizazour ki Minister Lasante ti prezante ziska yer, in annan 10,294 ka konfirmen sa viris dan pei. Ladan, 1560 ka i ankor aktif, parmi 166 ka i lo Praslin e senk lo La Digue. In osi annan trwa nouvo ka lanmor relye avek COVID-19 e dapre sa minister, sa trwa pasyan ti annan maladi kronik e lobezite. Sa i fer en total 38 ka lanmor ki'n rikorde ziska prezan. In osi annan 8699 pasyan ki'n rekipere apre ki zot in atrap COVID-19. Letan nou get nou 7-day moving average, mon ti eksplike dernyen fwa akoz ki nou pran, nou prezant li koumsa. Ou a vwar pour dir, par egzanp, si ou prezant sif anmezir arive, nou ti pou annan en graf ki fer parey pes zigzag. Tandis ki letan ou prezant li koumsa, i donn en pli bon endikasyon ki sitiasyon en zour a lot. Sa i akoz dimoun pa vin klinik, konman i konmans ganny sentonm, i annan esper en zour, i annan esper de zour, trwa zour, i annan plis. Avan sa rod sa tes kot fasilite ki teste. Enn, par egzanp, dan Dimans, bann dimoun ki prezant bann sant pour teste i ptigin e Lendi bokou. So, pour dir tou le Lendi pandan sa pik, me pa vedir dimoun malad zis Lendi. Sa dimoun i kapab malad Sanmdi, Vandredi, menm Zedi. Selman i pa'n vin teste. Me letan ou fer sa average, i donn ou sa pli bon endikater ki pe arive an term transmisyon dan kominote. E vwala, nou trouve pour dir, de zour an zour, i annan sa gradual downward trend, e nou pe prezimen avek bann statistik ki pe antre, ki sa trend pou kontinyen dan bann zour ki vini. Me sa i esansyel pour dir ki bann zefor pour fer sa trend kontinyen, i bezwen mentenir. Touzour pandan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki napa okenn teknisyen laboratwar ki'n ganny sispann. I dir ki en dimoun ki travay laboratwar in ganny mete lo konze pandan ki en revi pe ganny fer. Dokter Gedeon i dir ki in annan en kantite lakizasyon ki'n ganny fer anver laboratwar Minister Lasante. An se ki konsern si i annan en teknisyen ki'n ganny sispann, non, napa teknisyen ki'n ganny sispann. I annan en dimoun travay laboratwar ki'n al on leave, ki'n al ganny mete lo leave pour permet en review ganny fer. Parey zot in tande dan plizyer medya, i annan en kantite lakizasyon ki'n ganny level, ki'n ganny mete anver nou laboratwar. Nou public health lab pour et pli presi. E letan bann alegasyon i ganny fer, letan bann dimoun pe senm dout lo nou servis, e Public Health Authority nou war li neseser, management, ki serten revi i ganny fer, e sa pe ganny fer, e lefet ki alegasyon in ganny level kont sa endividi, alor si nou war li neseser ki sa dimoun i pran son leave pour le moman, it's paid leave, by the way, i pa en sispansyon, pandan ki sa revi i ganny fer. Fodre dir ki tou laboratwar ki fer PCR Sesel in deza fer pozitiv, negativ lo menm dimoun, e pa le menm zour. So, i pa korek pour zot, pour sa alegasyon i vin zis avek Public Health Lab, akoz ki sa ki antre dan zorey dimoun. Tou laboratwar, mon repet, tou laboratwar ki fer PCR test Sesel, in deza fer pozitif, negatif lo menm dimoun. E i annan en fason manage sa. I annan en algorithm, i annan en protokol ki servi pour manage en pozitiv, apre i vin negativ. E sa pozitiv i toultan pran presedans. That's the guideline ki ganny servi mondyalman. Malerezman, sa alegasyon in ganny fer, nou bezwen, konman en organizasyon ki transparan, ki ganny akredite, ISO certified, in ganny externally validated par WHO, par bann lezot laboratwar referan dan larezyon e enternasyonal. So, pour gard son kredibilite, nou deside pour fer sa revi e pour fer son rezilta konnen avek piblik. Minister Lasante pe al reviz son statistik vaksinasyon pour idantifye si vreman sa 70% popilasyon ki ti pe targete pour donn vaksen pour ki pei i kapab ganny herd immunity in akonpli. Statistik aktyel i montre ki 100% sa popilasyon 70,000 in pran en premye doz vaksen e 89% in fini vaksinen. Me Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir menm si sa statistik i montre ki zot in depas target, i pa vreman reflekte larealite, prenon kont bann etranze ki ti lo GOP ki'n pran vaksen e ki'n fini kit pei. Kantite doz vaksen ki'n ganny donnen in depas nou target ki nou ti annan. Sa i akoz en kantite dimoun ki'n ganny vaksen i bann GOP holders. I annan plipar ankor isi, me selman i annan ki'n fini kit pei in ale. E nou pe reviz nou target population pour gete ki vre popilasyon par lao 18 an ki dan pei, ki nou kapab aziste nou target adult population. Me ziska ler, poursantaz dimoun, an term popilasyon an antye, ki'n fini pran toulede doz vaksen, in ariv 63% ki'n pran premye doz ek dezyenm doz. E Komisyoner Lasante Piblik in osi anonse ki lamazorite bann gidans lasante ki an plas pou ganny prolonze pour ankor 2 semenn. Sel leksepsyon i pour serten etidyan segonder ki annan legzanmen enternasyonal ki pou kapab retourn lekol. Dokter Gedeon pe osi dekouraz vwayaz ant bann zil, sirtou la pandan sa letan vandswet, kot in donn legzanp dimoun ki pe vwayaz lo bato e ki ganny maldemer ki kapab met lezot pasaze a risk. Konsey Minis dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny enformen lo posibilite entrodwir en sistenm pwen pour tou dimoun ki annan en license dray. Sa kapab vin konman en mezir prevansyon pour anpes drayver vyol lalwa trafik. Sa propozisyon ti ganny fer dan rankont Konsey Minis ki ti fer yer. Dan sa rankont, Konsey Minis ti aprouv en konvansyon enternasyonal ki fer provizyon lo kalite formasyon e kalifikasyon ki bann maren i resevwar. Sa konvansyon ti kree an 1978 par Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO. Etan donnen ki Sesel i en pei ki depan lo resours maritim, sa konvansyon i relevan akoz i permet lezot pei pour rekonnet bann sertifika e formasyon ki prouv konpetans bann maren Sesel. En deklarasyon State House i dir i a pli fasil aprezan pour bann maren Seselwa ganny lanplwa lo bann bato etranze. Konsey Minis anba direksyon Prezidan in ganny enformen lo posibilite entrodwir en sistenm pwen pour tou dimoun ki annan en license dray. Lenplikasyon en tel sistenm se ki i a kapab vin konman en mezir prevansyon pour anpes drayver kontinyelman vyol lalwa trafik. Sak drayver a ganny en serten nonm pwen, e depandan lo gravite bann vyolasyon, pwen a ganny retire lo zot license si drayver i kontinyelman komet vyolasyon. Konsey Minis in demande ki plis konsiltasyon i fer pour rode ki fason sa sistenm a kapab ganny entrodwir. I annan lezot regilasyon trafik ki pe ganny propoze, tel konman plak nimero transpor ki an defo avek lalwa, fixed penalty ki sorti 200 pour al 1000 roupi, e peryod pour pey en fixed penalty i sorti 3 pour vin 14 zour. Pandan son sesyon sa semenn, Konsey Minis in osi ganny en apersi lo sitiyasyon lanplwa depi Zanvye ziska Mars sa lannen. Prezidan in met lanfaz lo nesesite pour ki i annan plis kolaborasyon ant diferan minister pour idantifye vre bezwen resours imen dan pei. In osi demande ki bann progranm formasyon i sa ki bann lendistri pe demande. Departman Transpor lo Later, an kolaborasyon avek Komite ki donn konsey lo sekirite lo semen, pe kontinyen en kanpanny pour fer semen vin pli an sekirite. Sa kanpanny i apel #Love30 e i form par bann aktivite pour Lasemenn Global Nasyon Ini lo sekirite lo semen. I pe sirtou ankouraz bann drayver pour al en vites 30 kilomet a ler dan bann vilaz e lavil. En rapor ki'n fer atraver lemonn i montre ki selman enn dan kat dimoun i krwar ki bann transpor pe al en vites normal lo semen kot zot reste. Isi lo bann semen, dapre statistik, i annan an mwayenn 250 aksidan par mwan e lavites in laplipar ditan lakoz prensipal sa bann aksidan. Pandan Semenn Global lo Sekirite lo Semen deklare par Nasyon Ini, Departman Transpor lo Later e Komite ki donn konsey lo sekirite lo semen pe kontinyen en kanpanny ki ti'n konmanse an Novanm lannen pase, apele No Need for Speed oubyen Pa Neseser Fer Vites. E sa nouvo kanpanny i apel #Love30. Depite Chairman Komite ki donn konsey lo sekirite lo semen, Wilson Denis, i dir dan kad sa kanpanny, zot pe ankouraz drayver pour dray pli dousman kot en kantite dimoun pe sirkile. Nou pe esey target bann landrwa kot i annan bokou dimoun, lekol, kot i annan bokou dimoun ki konsantre, pour fer sir ki dimoun i redwir speed. E dan sa bann landrwa koumsa nou esey target al 30 kilomet per hour. Sa ki nou pe esey mete. Konmsi akoz nou byen pran kont ki road safety i annan pour fer avek pyeton. OK, bann dimoun ki pa pe servi transpor, ki pe koupe, e sa 30 kilomet li, se ki zis pour fer sir pour dimoun vin pli konsyan. Akoz le bi se ki pour redwir fatalite parmi bann pedestrian. Komisyon Transpor lo Later pe fer sa kanpanny atraver medya sosyal. Lo kote sansibilizasyon, nou pe fer li par elektronik. Nou annan website Departman Transpor, nou annan Instagram pour road safety, ki nou pe esey sirkil sa bann lenformasyon lo la, e menm bann pti pti obzervasyon. E nou menm pe travay lo serten pour nou kapab al lo medya avek. Nou konnen ki letan COVID nou pa kapab al dan lekol, so nou pa pe servi sa konman en leskiz. Nou pe servi lezot medium pour nou kapab pas lenformasyon. E en keksoz ki nou pe zis fer dimoun aware of it. Nou pa pe al fors li la, non. Akoz nou napa signs ki dir nou 30 kilomet teknikman ki'n ganny fikse. Lo kote travay pour mentenir bann fasilite lo semen, tel konman bann siny, lalimyer e lezot, pour fer ki semen i vin pli an sekirite, Msye Denis pe ankouraz manm piblik pour enform zot lo bann defayans ki zot vwar. Sa i en travay ki pe ganny fer gradyelman. OK, kot bann landrwa kot i annan bann defayans, manm piblik i kapab call nou. OK, e nou, nou kapab fer laranzman avek departman, Lazans Transpor, SLTA, ki zot ki mentenir sa bann keksoz koumsa. So, nou fer laranzman pour zot. Wi, nou konnen i annan bann semen ki laliny in efase, bann signs ki'n konmans efase zot osi. So, call nou, selman i annan travay ki pe ganny fer lo la. E parey bann semen osi ki annan domaze, ki annan trou ladan. Mon war annan de ler ki zis zot bouse, me zot pa fer bann gran, gran surfacing. Sa i annan, parey mon dir ou, sa i tonm avek SLTA ki fer sa bann reparasyon. Selman, par egzanp, si i annan, nou fer konnen, nou fer laranzman, fer aranze. De zonm in ganny rimann dan de ka separe pour lofans seksyel lo zanfan miner. Premye ti en zonm 57 an, li'n pas ankour avan yer, le 18 Me, kot in ganny rimann pour lofans akt endesan lo en pti fi 2 an. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis par Lotorite Servis Sosyal Lendi le 17 Me. Lapolis in osi raporte ki en dezyenm zonm, sa fwa si 26 an, in ganny anmennen ankour ozordi pour lofans labi seksyel lo de fiy anba laz. Sa sispe in osi ganny arete swivan konplent formel fer par Lotorite Servis Sosyal. Dapre rapor, sa de fiy ti ganny abize tar lannen pase. Nazer Felicity Passon in anmas en pe plis ki 684 000 roupi atraver son Mind Over Matter Challenge. Ou a rapel ki Felicity ti fer sa leksplwa le 24 Avril, kot i ti naze sorti La Digue pour al Praslin, apre retourn par La Digue. Sete Belo kot Minister Lafanmir ki Felicity Passon ti remet sa donasyon avek kordinater proze Divizyon Lafanmir kot Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, e sa ti fer par son direkter Beryl Naiken. E sa ti dan prezans Minis Marie-Céline Zialor. Mon war ki kantite dimoun in fer zot donasyon through Cable Points oubyen menm through en pti sonm larzan oubyen en gran sonm. Mon ti a kontan dir zot en gran mersi. I mean, it's not about me. I konmsi tou dimoun ki'n vin ansanm pour sa koz, pour zot donate. Pour mwan, it means so much. I mean, nou pa ti pe ekspekte ganny en sonm koumsa. So it's really surprising for me. You came at a point kot definitivman there is a need pour nou expand nou servis, espesyalman now avek sa sitiasyon COVID ki pa permet bokou dimoun pour vreman, ou konnen, vin an personn pour vin zot counselling. E now even more so, i annan more need for counselling. So, mon krwar sa zes in vin at the right time e nou remersye ou enfiniman pour sa zes, ki mon krwar ti en keksoz en pe vreman brav, pour nou ti en keksoz emosyonnel, mon krwar tou dimoun in eksperyans li, ler nou ti, pour sa, konmsi sa letan ki ou ti pe fer li. Pason i le senpleman dir mersi pour tou bann dimoun ki dan en fason ou en lot in ede dan son naze Mind Over Matter Challenge ki ti fer le 24 Avril, ti konmans La Digue, Praslin, apre retourn La Digue. Bann dimoun ki nou pa ti krwar, kekfwa nou krwar zot for, they need a lot, and nou pe ganny en kantite demann, request i bokou. So that, you know, e mon kontan so that sports, you know, pou kapab kontribye pou kapab rezoud en problenm dan letan kot sports i restrikte, e sports pa kapab fer son aktivite, but we can do these kind of things. So just wanted to have this information across. So we're grateful. Thank you so much. Good. Tou dimoun i konnen dan sa pandemik, i annan en ta dimoun ki pe fer fas avek bokou defi, whether it's avek zot lanplwa oubyen financially, oubyen menm zot pe perdi dimoun ki zot fanmir, zot zanmi. It's a really hard time, so sa sonm larzan ki nou'n kapab anmase, mon vreman kontan ki nou pou kapab servi sa kantite larzan. Honestly, mon pa ti pe ekspekte ganny plis ki petet 100 000, I don't know. Selman sa kantite ki nou'n kapab anmase, zot pou kapab fer plis keksoz ki zot in imazinen, ki zot in konmsi fer en plan. Sa larzan san dout pou al anver en bon koz. A few months time, mon krwar nou pou check in, zis pour nou war ki mannyer keksoz pe ale, ki mannyer zot pe servi sa larzan ki nou'n anmase. Selman, yeah, it's all in their hands. I mean, I have absolute faith ki zot pou servi sa larzan dan en bon fason. Mersi pour reste avek nou. SEYPEC i dir lannen pase in perdi 110 milyon roupi dan son reveni. Sa in akoz lenpak COVID-19 dan pei e osi kou pour transport karbiran e gas kwi manze lo Praslin ek La Digue. Tousala dapre SEYPEC in afekte pri sa bann komodite. Karbiran i enn bann komodite esansyel ki tou dimoun i depan lo la. Akoz i fourni bann servis parey elektrisite, PUC i enn bann pli gran konsomater karbiran, sirtou pandan sa dernyen lannen kot bokou lakour in vwar en gran logmantasyon dan zot bil elektrik. Akoz zot in pas plis letan kot lakour pour respekte bann regilasyon lasante konsernan COVID-19. Me akoz COVID-19, lezot biznes parey biznes lotel, transpor e menm avyon in redwir kantite zot bann aktivite, ki fer ki ti annan mwens demann karbiran dan pei. Sa in kout SEYPEC plizyer milyon roupi dan son reveni. An reveni 2020, atraver COVID, SEYPEC in perdi li 110 milyon roupi reveni. 110 milyon. Lo kestyon La Digue ek Praslin, SEYPEC i estime ki konmkwa ki ant 12 a 14 milyon roupi perdi dan en lannen pour nou fourni karbiran e LPG lo sa de zil. Akoz lenfrastriktir ki bezwen met an plas i telman ase o, e son konsomasyon nivo i telman ba. Savedir bann konsomater Mahé pe pey pri ki ti pou sipoze peye Praslin, La Digue. Menm sa pert, SEYPEC i ekspekte fer en profi avek son sis tank, Seychelles Pride, Seychelles Pioneer, Seychelles Progress, Seychelles Prelude, Seychelles Patriot, ki zot tou zot fer larout aletranze, ek Seychelles Paradise ki fer dan larezyon. SEYPEC in fini pey son loan depi 2017. Nou'n kontribye apepre 92 milyon dolar dan lenportasyon fuel domestik ki nou bezwen konvert dolar, roupi an dolar pour nou aste. E ladan, apepre 16 milyon dolar in sorti dan reveni tankers ki'n antre dan pei, dan nou kont isi. Savedir, se sa ki nou bezwen fer resorti. Tankers i en long term investment. I annan li en lavi 25 lannen. I annan li en lenvestisman lo bann Seselwa ki pe ganny train ozordi. Savedir nou annan nou 125 Seselwa marinyen ki pe ganny train lo nou bann tankers ozordi. 1 dolar pa'n sorti dan Sesel pour envesti dan bann tankers. Tousala in sorti dan bann reveni an deryer, an deor Sesel ki SEYPEC in resevwar e in al atraver zot investment. Lefet ki bann tank i annan en lavi 25 an, SEYPEC i annan ankor plizyer lannen pour fer profi lo son sis tank e ede anmenn dolar dan lekonomi pei. Par egzanp, i ekspekte kapab fer en profi avek Seychelles Paradise, son tank pli nouvo, ziska 2034, e ankor 6 an pour Seychelles Pride ki ti delivre an 2002. Konplenan Joseph Faure pe demande ki lafanmir Faure i ganny rann de bout later par la, vi ki zot in perdi zot propriyete ki ti Anse Louis. In fer sa demann devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, bomaten. Joseph Faure i dir ki son fanmir in toultan lalit pour ki zot propriyete Anse Louis i reste pour zot. I dir boner dan bann lannen 90, lakour ti pas zizman e donn lanmwatye sa propriyete avek lafanmir Pillay ki ti osi pe persiste ki en morso sa propriyete pour zot. E Msye Faure i dir ki personn dan son fanmir pa ti ganny enformen letan sa ka ti pas ankour, alor zot pa ni'n menm kapab defann zot lentere. Sa later ti anrezistre lo non Prince Lamy Toussaint Faure. Napa okenn landrwa dan registrar ki dir pour dir i annan Madanm Pillay avek, so zot ki apre pli tar zot in met Madanm Pillay as co-owner, sort of, you know. Me dan sa ka, lakour ti devret pe rod heirs Lamy. Toutafe, me zot pa'n fer. Zot pa ni anvoy summons pour nou. Zot pa ni anvoy summons pour nou. So nou pa ti konnen, nou zis tande, ou konnen si mon pa ti'n al kot registrar. When you went to the court and said, "Well, you didn't serve us a summons, we didn't know," they still said there's nothing you can do about it? Zot pa fatig zot lekour zot. Zot zis anvoy ou promnen. Zot zis dir ou pour dir, napa nanryen ki ou kapab fer. Pran ou semen, konmsi pran ou semen ale sorti devan li. Msye Faure i dir ki gouvernman ti fer semen san demann permisyon lo zot bout propriyete. E sa semen in separ sa propriyete an pti morso e an se moman i annan difil elektrik ki pas drwat lo la. I dir ki an vi son leta, kot in ganny separe an pti bout e i annan en kantite ros lo sa ki reste, i aprezan difisil pour fer okenn keksoz lo la. Nou'n perdi tou sort fason, mannyer ou fer ki ou le. Ou pe perdi, ou pa ni pe kapab fer nanryen. Propriyete ou pa pe kapab vann, ni fer nanryen avek, akoz dimoun pa ni pou enterese. De ki zot war high voltage lines, zot pa pou le aste. 2 an pase, MLUH, zot deside pour fer sa de propriyete ki nou annan, fer li buffer zone. Ki vedir ki ou pa kapab touse ni fer nanryen avek. Mwan, mon pe demande si zot anvi lo kote lanvironnman, pran li, pran sa de propriyete ki reste, fer zot buffer zone, me selman swa donn nou en lot, menm grander later, en lot landrwa. Lot sesyon ki komisyon in ekout an piblik, se temwen Joseph Léon atraver Skype ki'n donn levidans dan ka André Barallon. Letan i ti pe anmenn son ka devan komisyon, Msye Barallon in dir ki in ganny arete an 1985 ansanm avek sis lezot dimoun, enkli Msye Léon, an relasyon avek distribisyon bann leaflet lo mouvman MPR. Msye Leon i dir ki zot ti fer plizyer semenn dan kaso Kordgard Santral e apre, letan zot ti krwar zot ti pe ganny large, zot ti ganny transporte Ile Long, kot laba zot in pas bokou letan. I dir ki laba zot in sibi bokou difikilte, kot zot ti ganny zis de boutey delo pour benny avek e manze ti rafale. Toulede, Msye Leon ek Msye Barallon ti al egzile Langleter letan zot ti ganny large. Msye Leon i dir ki i pa'n kapab anmenn son ka devan komisyon, me i konsider zot lekor sanse ki zot vivan ozordi. I'm not there to look for any compensation anyway. I'm just there to clear the air, yeah, to make people know what we've been through. We consider ourselves lucky. Apre midi, se Gilbert Chow ki ti'n anmenn son ka devan komisyon, sa atraver Skype li osi. I ti rakonte ki mannyer i ti ganny tire pe travay dan biro Minister Ledikasyon pour ganny anvoye pour al ansennyen kolez, akoz i dir ki ansyen Prezidan Albert René ti dir ki i ti napa konfyans dan li e i ti krwar ki Msye Chow ti pou fer sabotaz. Sa akoz in annan serten lenstans kot Msye Chow in eksprim son dezakor avek sa ki Msye René ti oule fer, parey pibliy son newsletter ki ti'n fer pour linyon bann ansenyan. Msye Chow i dir ki in deza ganny arete e deteni dan kaso Union Vale pour 40 zour e in menm deza ganny arase son paspor akoz lotorite ti krwar i kont gouvernman. I dir ki apre ki demars ki lanbasad Ameriken ti'n fer, i ti reganny paspor e deswit al egzile Lanmerik. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki bann pei Komisyon Losean Endyen, COI, in devret entrodwir nouvo plan daksyon pour kapab fer fas kont pandemi COVID-19 ki pe kontinyen afekte sa rezyon. Minis Radegonde ti fer sa remark avek son bann koleg minis dan Komisyon Losean Endyen dan en konferans atraver lyen video. Minis Radegonde in met lanfaz lo nesesite pour bann pei COI readapte zot plan daksyon, prenon kont bann nouvo sitiasyon. In osi koz lo lenpak destriktif ki COVID-19 in koze, an dizan ki sa i parey katastrof natirel pli terib ki'n arive dan plizyer deseni. An dizan sa, Minis Radegonde i dir fodre absoliman ki bann pei COI i reangaz zot anver bann valer e lobzektif sa lorganizasyon. E Minis Radegonde ti dir avek son bann koleg minis ki fodre absoliman ki zot travay ansanm pour remet an mars devlopman ekonomik sa rezyon Losean Endyen. Pandan sa rankont, Sekretarya COI ti osi donn en apersi lo progre ki zot in fer dan diferan proze e ki mannyer zot pou kontinyen prenon kont sitiasyon COVID-19. E malgre tourman COVID-19, selebrasyon pour 75yenm laniverser lendepandans Lenn le 15 Out lannen prosenn in konmanse depi le 15 Mars e i pou kontinyen ziska lannen prosenn. I en lokazyon pour Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde anvoy en mesaz pour gouvernman Lenn. Minis Radegonde in fer remarke dan son mesaz ki annan sa lyen pros ant Lenn ek Sesel, en lyen ki dat menm avan ki Sesel ti ganny son lendepandans. Mesaz minis i dir ki depi sa, sa relasyon in pran en nouvo dimansyon, en korperasyon aktiv dan plizyer domenn, e le de pei i partaz menm pwennvi, pardon, lo plizyer size. Me mesaz Minis Radegonde i azoute ki sa ki osi enportan i sa listwar, kiltir ki le de pei i partaze, san oubliy nou proksimite zeografik. Dan sports, en lot nouvel lo Felicity Passon. Sa nazer pe al partisip dan son premye konpetisyon enternasyonal ki pou fer Lespanny, Barcelone, avan Zwe Olenpik mwan prosen. Sa konpetisyon pou fer le 5 ek le 6 Zen e Passon i kit pei le 1er Zen. De semenn mon sipoze pe al Barcelona pour en small competition, zis pour mon konmsi war ki mannyer mon ete dan basen naze, i fer bokou letan depi mon dernyen konpetisyon enternasyonal. So, zis pour mon war ki mannyer mon training pe ale. So, yeah. E nou bilten i termin la, nou revwar bann gran tit. Minister Lasante in konfirmen ki annan en teknisyen laboratwar ki'n ganny anvoye lo konze antretan ki zot fer serten lanket. Sa minister pe osi al reviz statistik vaksinasyon pour pran kont bann travayer etranze ki'n fini kit pei. Konsey Minis in zwenn yer e tonm dakor lo plizyer size, tel ki en posibilite entrodwir en sistenm pwen pour tou dimoun ki annan en license dray e provizyon lo kalite formasyon e kalifikasyon ki bann maren i resevwar. Nazer Felicity Passon in anmas en pe plis ki 684 000 roupi atraver son Mind Over Matter Challenge. SEYPEC ki dir in perdi plizyer milyon roupi dan son reveni lannen pase e en bon poursantaz in perdi lo tranzaksyon e stokaz lo Praslin ek La Digue. Ti en plezir prezant ou bilten sa Zedi swar. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.